Hanyuke mana hanyuke? Dek Evan. Hanyuke Dek Evan mana? Mana? Tunjukkan ayah. Ayo. Itu. Baru. Hari ini gedang kalau bunda duit gedang. Yang lama kemana? Yang lama kemana Dek Evan? Yang lama kemana? Ambil pisang. Iya ya, ambil pisang. Ayo. Ayo. Kemana pisangnya? Di kamarnya Dek Evan pisangnya. Iya, ambil. Ambil. Mana pisangnya? Ayah lihat pisangnya. Itu pisangnya. Ambil. Satu. Satu. Pegang. Tekan. Ano. Hanyutnya yang lama kemana Dek? Yang lama kemana? Yang lama kok. Kemana? Yang lama kemana Dek? Kasih ayah. Hanyutnya yang mana? Yang lama kemana Dek? Hanyutnya yang lama kemana? Ke sana, itu yang baru itu kok. Lama kemana? Di Maem? Di Maem siapa? Apa? Diam. Apa? Pus? Kok bisa di Maem Pus? Yang jatuhkan siapa? Evan. Di Maem Pus di mana? Maem Dang. Ayo, makan pisang ya. Mau? Oh enggak. Mau. Baik. Oke. Ayo. Bentar ya Dek Evan. Tidak. Mau keluar hanyutnya. Jadi Maem belum Dek. Hanyutnya namanya siapa? Evan. Revan sing bedo nak. Revan bedo.
dono aku anyuke. Anyuke tak mbok dono aku. Kok pakane pisangan? Hah? Lah wulune jebodol kabeh kunang. Hah? Woi, kok wulune jebodol kabeh? Piye iku? Kok beli dili sesuwe. Mau disaponi mbah yo saiki kok bodol neh. Nek beli dili piye? Aduh. Aja kebagus kowe iki barono. Bang. Dalam. Yuk, manuke iku yuk, enggahno. Aki enggahno. Angkat. Jangan gitu ah. Ya udah. Udah ya. Dadah no. Ya dadah no gimana? Dadah. Sampai jumpa no. Kiss bye.